Wel, Pasg hapus i chi gyd, a chroeso cynnes i'n oedfa ni. Sa'n gwybod sydd i chi yn teimlo bore yma. Na i ddim esgus gwybod beth yw y sefyllfa i chi'n ei wynebu ar hyn o bryd. Ond, yr hyn i fi am i ni wybod y bore yma o'r cychwyn cyntaf yw fod yna reswm i lawenhau. Fod yna ffordd bore yma, beth bynnag sydd yn mynd mlaen yn eich bywyd chi ar y foment, i brofi llawenydd a thangnefedd, heddwch, dwfn yn eich calon chi, oherwydd fod yr arglwydd Iesu Grist yn fyw. Cyn ni fynd ddim pellach, fi eisiau darllen rhan o'r hanes sydd yn dweud wrthyn ni am yr atgyfodediad. Ioan, pennod 20 ac adnodau 1 i 20. Ar y dydd cyntaf o'r wythnos, yn fore, tra oedd hi eto yn dywyll, dyma Mair Magdalen yn dod at y bedd, ac yn gweld bod y maen wedi ei dynnu oddi wrth y bedd. Rhedodd felly, nes dod at Seimon Pedr, a'r disgybl arall, yr un roedd Iesu'n ei garu. Ac meddai wrthynt, maent wedi cymryd yr arglwydd allan o'r bedd ac ni wyddom lle maent wedi ei roi i orwedd. Yna cychwynodd Pedr a'r disgybl arall allan a mynd at y bedd. Roedd y ddau yn cydredeg, ond rhedodd y disgybl arall ymlaen yn gynt na Pedr a chyrraedd y bedd yn gyntaf. Plygodd i edrych a gwelodd y llieiniau yn gorwedd yno, ond nid aeth i mewn. Yna daeth Seimon Pedr ar ei ôl a mynd i mewn i'r bedd. Gwelodd y llieiniau yn gorwedd yno, a hefyd y cadach oedd wedi bod am ei bennyf. Nid oedd hwn yn gorwedd gyda'r llieiniau, ond ar wahân wedi ei blygu ynghyd. Yna aeth y disgybl arall, y cyntaf i ddod at y bedd, yntai i mewn. Gwelodd ac fe gredodd. Oherwydd nid oeddent eto wedi deall yr hyn a ddywed yr ysgrythyr, fod yn rhaid iddo atgyfodi oddi wrth y meirw. Yna aeth y disgyblion yn ôl adref. Ond roedd Mair yn dal i sefyll tu allan i'r bedd yn wylo. Wrth iddi wylo felly, plygodd i edrych i mewn i'r bedd. A gwelodd ddau angel mewn dillad gwyn yn eistedd lle roedd corff Iesu wedi bod yn gorwedd, un wrth y pen a'r llall wrth y traed. Ac meddai'r rhain wrthi, "Wraig, pam rwy ti'n wylo?" Atebodd hwy, "Maent wedi cymryd fy arglwydd i ffwrdd, ac ni o'n ni lle maent wedi ei roi i orwedd." Wedi iddi ddweud hyn, troes yn ei hôl, a gwelodd Iesu yn sefyll yno, ond heb sylweddoli mai Iesu ydoedd. "Wraig," meddai Iesu wrthi, "pam yr wyt ti'n wylo? Pwy yr wyt yn ei geisio?" Gan feddwl mae'r garddwr ydoedd, dywedodd hithau wrtho, "Os mai ti sy'n rhoi cymerodd ef, dywed wrthyf lle roddais ef i orwedd ac fe cymera fi ef i'm gofal." Meddai Iesu wrthi, "Mair." Troes hithau, ac meddai wrtho yn iaith yr Iddewon, "Rabwni," hynny yw athro. Meddai Iesu wrthi, "Paid â glynu wrthyf, oherwydd nid wyf eto wedi esgyn at y tad. Ond dos at fy mbrodyr, a dywed wrthynt, yr wyf yn esgyn at fy nhad i a'ch tad chwi, fy new i a'ch Duw chwi." Ac aeth Mair Magdalen i gyhoeddi'r newydd i'r disgyblion. "Rwyf wedi gweld yr arglwydd," meddai. Ac eglurodd ei fod wedi dweud y geiriau hyn wrthi. Gyda'r nos ar y dydd cyntaf hwnnw o'r wythnos,
roedd y drysau wedi ei cloi lle roedd y disgyblion, oherwydd ei bod yn ofni'r Iddewon. A dyma Iesu'n dod ac yn sefyll yn ei canol ac yn dweud wrthynt, tangnefedd i chwi. Wedi dweud hyn, dangosodd ei ddwylo a'i ystlys iddynt. Pan welsant yr arglwydd, llawenychodd y disgyblion. Na ni weddiad yn gilydd. O arglwydd yn Duw, ni'n diolch i ti am yr arglwydd Iesu. Yn diolch am y cwbl buon ni'n ei ystyried ddydd Gwener, ei aberth ei ddioddefaint Ond diolch fod yn awr yn fyw, fod wedi atgyfodi, fod ddim wedi aros yn y bedd. Diolch fod y bedd yna yn wag yn awr, oherwydd fod yr arglwydd Iesu wedi ei gyfodi, a'i fod wedi esgyn at ddeheulaw y mawr hydy. Diolch fod Iesu yn awr yn y nefoedd, yn gweddio drosto ni. Dad, ni'n gofyn y bydda ein profiad ni yn awr, yr un fath a'r disgyblion, ond nhw wedi ei cloi mewn cartref, yr drysau a'r glo am ei bod nhw'n ofnus ac mae llawer ohono ni mewn sefyllfa ddigon tebyg, wedi'n cael ffwrdd am resymau gwahanol yn dal yn ofnus. Ond arglwydd, y bore yma wrth i ti nesau ato ni, wrth i ni weld y Grist atgyfodedig. O arglwydd, gad i ni lawenhau. Clyw yn gweddi ni nawr, o arglwydd, bydd gyda ni, weddill yr Oedfa hon. Siarad â ni, os gweli di fod yn dda, am ein bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu, y Grist atgyfodedig. Amen. Amen. Wel, ni'n mynd i barhau i addoli gyda'n gilydd trwy ganu. Fydd y geiriau ar y sgrin. Please ceisiwch ganu. Os ych chi ddim yn gyfarwydd ar do neu'r geiriau, yna defnyddiwch yr amser yma'n lle i fyfyrio. A mae'r emyn gyntaf yma yn mynd a'n sylw ni o'r groes i y Grist atgyfodedig. Felly, nawn ni ganu dy'n gilydd.
Wel, ni am droi nawr at darn arall o'r Beibl, a dyma yr adran i fi eisiau ni ganolbwyntio arno fe y bore yma mewn gwirionedd. Yn Actau, pennod 2, ac adnodau 22 i 24. Nawr, mae'r hanes yma, neu rhan yma o'r stori, mae'n digwydd rai wythnosau ar ôl atgyfodediad yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n digwydd ar ddydd Pentecost. Ac dim amser i fynd mewn i'r hanes yn fanwl nawr, ond yn y bôn mae Pedr, yr apostol Pedr, un o ffrindiau agosau Iesu, un o rai mythredeg i'r bedd, mae yn sefyll o flaen y bobl yn Jerusalem ac yn dechrau pregethu. Mae'n dechrau esbonio iddyn nhw rhywbeth am pwy yw Iesu a be mae wedi i gyflawni. Ac o'n i'n teimlo mae dyma y geiriau oedd yr arglwydd eisiau fi rannu gyda ni y bore yma. Felly Actau pennod 2 ac adnodau 22 i 24. Bobl Israel, clywch hyn. Sôn yr wyf am Iesu o Nazareth. Gŵr y mae ei benodi gan Dduw wedi ei amlygu i chwi trwy wirthiau a rhyfeddodau ac arwyddion a gyflawnodd Duw trwyddo ef yn eich misg chwi, fel y gwyddoch chwi eich hunan. Roedd hwn wedi ei draddodi trwy fwriad penodedig a rhagwybodaeth Duw, ac fe groeshoeliasoch chwi ef drwy law estroniaid a'i ladd. Ond, cyfododd Duw ef, gan ei ryddhau o wewyr angau, oherwydd nid oedd dichon i angau ei ddal yn ei afael. Dyma ein Duw ni, diolch iddo fe. Nawr ni weddio eto gyda'n gilydd. Arglwydd, ni'n diolch i ti am dy air di, ac yn diolch dy fod ti nid yn unig yn dangos gwirionedd i ni trwy Iesu Grist. Diolch bod ti nid yn unig wedi anfon i fyw ac i farw ac i atgyfodi, ond diolch dy fod ti hefyd trwy dy air yn esbonio y pethau yma. Bod dim rhaid i ni rhyw grafu pen neu ymbalfalu i ddod o hyd i'r gwirionedd. Rwy ti wedi esbonio i ni pwy yw Iesu a be mae ei wedi gyflawni drosto ni. Ac arglwydd wrth i ni feddwl bore yma am y geiriau hyn, geiriau Pedr ar ddydd Pentecost, yn esbonio rhywfaint o pam fod Iesu wedi atgyfodi. Helpa ni arglwydd. Falle i rai fod y geiriau yma yn orgyfarwydd, falle i rai ohoni bod nhw yn gwbl anghyfarwydd ac i ni ddim wir yn deall am be maen nhw'n sôn o gwbl. O Dduw, neu di helpu ni, neu di roi dy ysbryd glân di i ni allu deall a allu credu y pethau hyn, os gweli di bod yn dda. Dad, i ni'n parhau i weddio dros ein gwlad ni, dros ein byd ni, wrth i ni weld galar a thristwch a phoen a dioddefaint o'n cwmpas ni. Arglwydd ni'n gofyn arna ti i nesau at y rheini sydd yn dioddau. Ni'n gofyn arna ti i llewyrchu dy oleuni di yng nghanol tywyllwch y byd yma. Ie, heddiw ar Sul y Pasg, wrth i ni gael natgoffa am atgyfodediad Crist, gad i'r byd i gyd i weld fod Crist wedi ei gyfodi mwyn achub a roi bywyd i unrhyw un sy'n credu ynddo fe. Dad, nertha doctoried a yr meddygon a'r holl rai sydd yn gweithio yn y maes iechyd hynny, nertha yr holl
gweithwyr hynny sydd yn cadw ein cymdeithas ni redig ar hyn o bryd, arglwydd, nertha, rheini sy'n yn awdurdod, arwyddoethineb, ag a chyfiawnder i'r rheini sydd yn llywodraethu. Da, dyn ni'n gwybod mae ein unig obaith ni yw Crist ei hun. Da, wneud i felly ddangos i ni mwy o'r arglwydd Iesu y bore yma. A mynd bod ni'n gofyn yn enw Iesu ei hun. Amen. Amen. Wel, cyn bod ni'n troi i edrych ar air Duw, i ni'n mynd i gael cyfle i feddwl ychydig am Emyn gyda'n gilydd. Mae Dad yn mynd i esbonio rhywfaint am yr Emyn nesaf. Ac yna eto bydd y geiriau'n dod ar y sgrin a'r gerddoriaeth yn canu mwyn i ni allu moli gyda'n gilydd. Un o themau mawr o'r Emyn Cymraeg yw marwolaeth Crist ei ddioddefaint. Ond prin mewn gwirionedd yw'r emynau am yr atgyfodediad fel y cyfryw, a mae hynny mewn ffordd yn rhyfedd oherwydd fel mae'r apostol Paul yn dweud, mae'r atgyfodediad yn gwbl allweddol. Os na ddigwyddo'r atgyfodediad, meddai fe ofer i'w eich ffydd chi, oherwydd mae'r atgyfodediad yn arwydd bod Duw yn rhoi seli fendith fel petai ac yn derbyn gwaith Crist ar ein rhan ni. Nawr, i ni'n mynd i edrych gyda'n gilydd yn awr ar Emyn sydd yn dechrau trwy sôn am atgyfodediad Crist, bod yr rhan fwyaf o'r Emyn yn trafod mewn gwirionedd atgyfodediad i bobl yn niwedd y byd. Mae un wedi dweud yn cymryd cymhariaeth o Crist fel pen yr Eglwys, yn dweud, wel, os cyfododd y pen, sef Crist, yna bydd y corff gyfan, bydd aelodau'r corff i gyd yn atgyfodi maes o lawr, sef ar ddiwedd y byd. A dyna mewn gwirionedd sydd yn yr Emyn yma. Emyn gan dyn o'r enw William Elis, neu Gwilym ap Elis, yw'r Emyn. Ac roedd yn un o gyfoedion Thomas Charles o'r Bala ac yn dod o ardal y Bala i hunan. Ac yn wir, mae wedi cael ei gladdu yn yr un fynwent a Thomas Charles, mynwent a Llanicil, sydd yn ymyl canolfan byd Mary Jones erbyn heddiw. Wel, mae'r Emyn yn dechrau, neu o leia mae'r penillion, 4 pennill sydd gyda ni yma allan o 6. Ond mae'r pennill cyntaf yn dechrau gyda datganiad pendant iawn. Ni allodd angau di ddal Iesu'n gaeth, ddim hwy na'r trydydd dydd, yn rhydd y daeth. A mae hynny mewn gwirionedd yn adleisio yr hyn sydd gan Pedr i ddweud ar ddydd y Pentecost, sef bod Crist wedi cael ei groeshoelio, bod Duw wedi atgyfodi fe, ac nad oedd modd i angau ddal afel arno fe. Ond wedyn mae'r ail hanner y pennill wedyn yn mynd mlaen i sôn am bobl Crist. Dyw angau ddim wedi gallu dal Crist, ac yn wir, ni ddelir un o'i blant sef o blant Crist o blant Duw, mynd i bant y bredd, bod nhw'n mynd i'r bedd fel Crist o'i blaenau nhw, ond fe gwelir ger i fron yn llon i gwedd. A mae'r odl fewnol yna yn neud i'r gair llon yna sefyll allan rhywsut. Ac yn wir, dyna sy'n wir am yr Emyn cyfan. Mae yna ddisgrifio pethau gwael drwg yma, ond trwy'r cyfan mae yna ryw hyder a sicrwydd yn yr hyn sy'n mynd i ddigwydd i Gristnogion yn niwedd y byd fel petai. Mae'r ail bennill wedyn yn rhyw fath o weddi. Mae'n dechrau o Dduw yn cyfach rhyw felly. Dod i mi ffydd bob dydd o'r daith, wel Sion yn nesau dros fryniau maith. Hynny yw, syniad yma o'r Cristion yn mynd, mae bywyd y Cristion fel ryw fath o beryr undod ac yn gweddio nawr am gymorth. A cymorth i weld Sion neu Jerusalem. Hynny yw, mae Hebrea 12 yn sôn am y fendith fawr a'r fraint fawr sy'n dod i Cristion o cael dod i fynydd Sion ac i ddinas y Duw byw, y Jerusalem nefol. A chi'n gweld nawr yn gweddio am gymorth ar y daith i weld Sion yn nesau dros fryniau
maith. Hynny yw, wrth gerdded trwy bryniau'r byd yma, chi'n cael eich goffa, wrth gwrs, o sawl emyn gan William Spantacelyn sydd yn sôn am cerdded dros y bryniau, tywyll, niwlog ac yn y blaen, tuag at wlad yr Iddewyd. Ond wrth fynd dros y bryniau yma, beth sydd angen wneud trwy'r amser yw cadw mewn golwg y bryniau yma, y bryniau nefol, neu Seion, fynydd Seion, mynydd Duw. Ac yna mae ail hanner y pennill yna yn dweud, wel, mae'r reswm a'r awydd i fynd i'r nefoedd i Seion yw fod i beneth, i ben Grist, felly yno'n byw. Mae mheneth yno'n byw, fe Iesu'n dduw a dyn, fi yma'n wael i wedd mewn bedd i hun. Hynny yw, mae wedi bod mewn bedd, ond mae nawr yn fyw. A dyna, wrth gwrs, y pwysles trwy'r emyn yma. A bod Crist hefyd, wrth gwrs, mae e'n dduw ac yn ddyn, ac oherwydd hynny, ac oherwydd bod ei hunan wedi profi marwolaeth, mae'n gallu cydymdeimlo ni, mae'n gallu bod yn agos ato ni. Beth arall sy'n ddiddorol fyna, sôn am Grist wedi bod mewn bedd i hunan. Mae pennill gyntaf sydd ddim yn rhan o'r 4 pennill ni'n mynd i edrych arnyn nhw gyda'n gilydd nawr, yn dechrau trwy ddweud pan fu fy arglwydd mawr yn llawr y bedd, cynesodd weli mi rhag oerni o'n gwedd. A mae un o'r pethau oedd yn beryg mawr a gweud y gwir, os ydych chi'n mynd i rywle i aros yn y dyddiau cyn Gres Canolog, oedd cael gwely tamp. Ac roedd bobl, enghraifft, yn mynd â papur newydd i osod o dan i dillad gwely i gadw nhw rhag y damp yma, fyddai'n gallu bod yn angheuol iddyn nhw. Ac mae, enghraifft, mae y garol ar gyfer heddiw'r bore yn sôn yn yna bod Crist wedi gorwedd yn y beddrod mwyn tynnu'r damp o'r gwaelod. Hynny yw, mae Crist wrth gynesu'r bedd, yn paratoi'r bedd ac yn tynnu difrifoldeb angau, neu angau terfynol o'r bedd ar ein cyfer ni. Gyna mae'r pennill nesaf yn cario ymlaen mewn gwirionedd i sôn am y daith, a mae yna rhyw sicrwydd mawr fan hyn hefyd, i gwmni i gario'r groes drwy foes sy'n fydd, a'i gwmni yn y glyn a'r derfyn dydd. Hynny yw, mae Crist wrth gwrs yn y Testament Newydd yn dweud wrth bobl, os ych chi eisiau bod yn disgybl i fi, i chi'n gofod codi'ch groes a'n dilyn ni. Dyw a Crist ddim yn addo hawddfyd i ni. Ac yn y cwmni yn y glyn, wrth gwrs, yn gyfeiriad at glyn cysgod angau yn Psalm 23. Dyw ddim yn addo hawddfyd, ond mae'n addo i gwmni ni trwy ein taith ni yn y byd yma, hyd at derfyn dydd, hyd at ddydd marwolaeth. Ac yna, ac fy roi yn y llwch, mewn tryllwch dros rhyw hyd, ddim am byth, ond dros rhyw hyd, ni'n cleddir o'i wydd mewn lle yn y byd. Ac ni'n cael atgoffa fyna, dyn ni o Salm 139, lle mae'r salmydd yn dweud, wel, ble wy'n gallu ffoi oddi wrtho ti? Wyt ti ym mhobman wy'n mynd iddo fe? Wy'n meddwl mynd i'r tywyllwch. Ond mae tywyllwch a goleinio'r un peth i ti. Wyt ti'n gallu dod o hyd i fi yn unrhyw le, felly yn unman dwi'n mynd iddo fe. Ac bod y Cristion nawr yn mynd i'r bedd, mewn tywyllwch yn y bedd dros dro, mae Duw gyda ni fe betai, ni'n cleddir o'i wydd mewn lle yn y byd. Ac yna mae'r pennill ola eto, mae'r sicrwydd yn rhedeg trwy'r pennill ola eto. Pydru yn y bedd, fanedd fyd. Hynny yw, mae'n lle trist yn dyw ar un lefel, mae'n bydredd na, mae'n anedd, mae'n lle yn trigfan myd fel betai. Ond daw'r Iesu i'w codi'n iach a'r brafiach bryd. Hynny yw, ar ddiwedd y byd nawr, mae Iesu'n dod, a pan byddai'n cael ein chodi, byddai wedi cyrraedd y bedd ac angau oherwydd salwch o ryw fath. Ond nawr, mae Crist ar ddiwedd y byd yn mynd i'n codi'n nghorff i yn iach a'r brafiach bryd. Ac yna mae'n gorffen yn norfaleddus mewn gwirionedd yn dweud, am llyged i a'i gwêl, mae'r gair dan sel yn wir, mae'na sicrwydd fan hyn fod i'n mynd i weld Crist. A'r newydd ddedwydd ddydd boreiddydd clir.
A mae'r odli mewnol na a'r newydd ddedwydd idd, fe bydde'n gyrru adre dedwyddwch a sicrwydd yr hyn sydd yn mynd i ddigwydd i'r Cristion. Ac i ni'n cael yn atgoffa fyna, dyn ni o eiriau Job, yn Job 19, canis mi wn, medde fe, fod fy mhrynwr yn fyw, ac i bryfed ddifetha'r corff hwn, medde Job, eto cafweled Duw yn fy nghawd. Ie, medde Job, fy llyged fy hun a'i gwêl, a chi'n gweld hynny yn cefndir diweddglo Emyn, Gwilym a Elis. Roedd Gwilym a Elis, mae'n debyg, yn ddyn eitha tlawd, ond o safbwynt i brofiad ysbrydol a'r etifeddiaeth ysbrydol oedd yn dod iddo fe, roedd yn rhywun cyfoethog. Wel, trowch dy fi, felly at yr adnodau hynny yn Actau pennod 2. Ac yn arbennig adnod 24. Cyfododd Duw ef, gan ei ryddhau o wewyr angau, oherwydd nid oedd dichon i angau ei ddaw yn ei afael. Mae darlleniad ni fan hyn yn sôn am angau, neu marwolaeth. Ac, wel, fel ni gyd yn gwybod, mae marwolaeth ym mhobman o'n cwmpas ni yn dydy. Wastad mae'n rhan cyfarwydd o'n bywydau ni, ond arbennig ar y foment. Ni'n cael ein gwynebu'n ddyddiol yn dyn ni, gan farwolaeth. Ni'n cael ein atgoffa yn gyson o'n meidroldeb ni, o'r ffaith bod bywyd yn beth bregus, sydd yn gallu cael ei gymryd yn fwy buan na falle o'n i ddisgwyl. I ryw raddau, mae'r niferoedd mawr yma sydd yn cael ei sôn amdano nhw yn y newyddion, yr cannoedd a weithiau'r miloedd yma sydd yn colli eu bywydau nhw yn ddyddiol,
Os ni'n onest, mae'n golygu bod ni ddim cweit yn gallu dychmygu'r peth yn iawn. Mae'r rifau'n rhy fawr i ni allu delio efo nhw go iawn. Nes bod yn effeithio arno ni'n uniongyrchol. Pan mae'n teulu ni, neu ein ffrindiau ni, neu ein cydweithwyr ni, neu ein cymdogion ni yn dechrau mynd yn sâl ac yn dechrau marw. Falle bod hynny yn wir amdanoch chi'r bore yma. Falle bod chi wir yn bryderus am rywun sydd yn cael gofal dwys ar hyn o bryd, neu falle bod chi hyd yn oed yn galaru. Ac os yw hynny'n wir, hoffwn ni gydymdeimlo â chi. Ac os allwn ni fel eglwys eich helpu chi rwsyd, os allwn ni eich cynorthwyo chi, eich gwasanaethu chi yna, please cysylltwch. Mae'n y reswm pam fod marwolaeth yn y Beibl yn cael ei gyfeirio ato fe fel y gelyn mawr olaf. Mae e'n beth hyll. Mae marwolaeth yn beth dychrynllyd, mae e'n beth creulon. Ar un lefel, mae'n beth annaturiol. Yn y dechrau, ni'n darllen bod na ddim marwolaeth. Pan greuodd Duw y byd yn y lle cyntaf, pan nath e osod pobl y ddynoliaeth i fyw yn y byd, doedd dim marwolaeth. Doedd dim salwch, doedd dim dioddefaint, doedd na ddim dagrau. Yn pechod ni, pechod y ddynoliaeth sydd wedi dod â marwolaeth i fewn i'r byd. Ein pechod ni yw reswm pam bod ni methu cael perthynas cywir efo Duw, methu cael perthynas cywir gyda ein gilydd, methu cael perthynas cywir gyda yr byd o'n cwmpas ni. Ein pechod ni sydd wedi achosi i salwch ac afiechyd a phoen a gorthrwm a'r holl bethau hynny ddod i fewn i'r byd. Cyflog pechod yw marwolaeth. A felly mae marwolaeth yn elyn. Ond beth i ni'n ei ddathlu'r bore yma yw hyn, fod y gelyn yna, y gelyn mawr olaf yna, wedi choncro gan yr arglwydd Iesu Grist. Clywon ni ddydd Gwener yn dod am y ffordd nath Iesu farw ar y groes, sydd nath e aberthu ei fywyd dros ein pechod ni, sydd nath ei gorff marw gael ei osod mewn bedd. Ond ar y trydydd dydd, heddiw, Sul y Pasg, fe atgyfododd mewn buddigoliaeth. Nath e ennill y frwydr dros bechod, dros y diafol, dros bob gelyn arall, dros marwolaeth ei hun. A dyna mae Pedr yn atgoffa ni ohono fan hyn. Fel rhan o'i Pregeth mae'n disgrifio yr atgyfodiad mewn ffordd trawiadol yn dydy. Cyfododd Duw ef gan ei ryddhau o wewyr angau. Am yr gair yma, gwewyr, mae'n air bydde wedi cael ei ddefnyddio ar y pryd i ddisgrifio poen graig wrth esgor, hynny wrth roi genedigaeth i blentyn. A falle wrth glywed hynny ni'n crafu'n pen. Pam yn y byd fod Pedr yn sôn am marwolaeth fel labour, fel poen esgor graig. Mae fi'n credu bod yna ddau reswm. Gyntaf gyd, falle bydd rai ond chi'n cofio. Mae poen graig wrth roi genedigaeth, mae'n gysylltiedig efo'r cwymp. Mae'n rhan o'r felltith sydd ar ein byd ni. Wrth i y ddynoliaeth, wrth rhyfela yn erbyn Duw, mae Duw yn cyhoeddi barn. Mae'n dweud nawr fod ein profiad ni o fywyd mynd i fod yn ddiflas mewn lot o ffyrdd. Mae gwaith yn aml yn mynd i fod yn lafurus ac yn galed ac yn anodd. A bydd gwragedd yn dioddau poen wrth esgor. Ond chi'n gweld fan hyn be mae Pedr yn ei ddweud felly?
Mae'n dweud nawr fod Grist i dod, nid yn unig i ddelio gyda'r felltith, ond mae wedi dod trwy farwolaeth, trwy'r poenau esgor yna fel petai, mwyn dod â bywyd newydd. Fel mae graig yn mynd trwy'r boen yna ac mwyn dod â bywyd newydd i'r byd, mae Grist wedi mynd trwy gwewyr angau mwyn dod â bywyd tragwyddol. Chi'n gweld i'r Cristion, i rheini ohono ni sydd â ffydd yn Iesu Grist, mae hanes y Pasg a atgyfodediad yr arglwydd Iesu Grist, mae yn trawsnewid y ffordd i ni'n gweld marwolaeth. Mae'n dal i fod yn elyn, ond mae'n elyn sydd wedi i choncro. Mae'n dal i fod yn beth poenus, yn beth amhlyserus, ond mae'n rhywbeth sydd hefyd yn arwain at fywyd newydd. Nawr mae Pedr fan hyn, mae'n mynd ymlaen yn dydy i ddweud rhywbeth arall trawiadol. Mae'n dweud nid oedd dichon i angau ei ddal yn ei afael. Hynny yw, mae'n dweud nath Iesu Grist farw, ond doedd marwolaeth ddim yn gallu, oedd e'n amhosib i farwolaeth dal gafel yn Iesu Grist. A beth fi eisiau gwneud felly yn sydyn y bore yma, yw ystyried pam fod hynny'n wir. Pam fod rhaid i Iesu Grist atgyfodi, pam bod yna ddim unrhyw beth arall fel petai'n bosib i ddigwydd, ond bod e'n dod nôl yn fyw, a beth wedyn yw'r cysur sydd yn dod i ni trwy hynny. A beth gyntaf fi eisiau i ni weld yw hyn. Doedd angau methu dal gafael yn Iesu oherwydd grym Duw. Oherwydd pŵer Duw, nerth Duw. Fel pobl i ni yn ddiymadferth yn erbyn marwolaeth. Dim os beth i ni'n trio, dim os faint o ymdrechu sydd i estyn ein bywydau ni, does yna neb sydd wedi gallu byw am byth. Ond dydy Duw ddim yn wan ac yn ddiymadferth fel ni. Pwy yw Duw? Be sy'n wir amdano fe? Wel, fe yw y Duw byw. Fe yw'r un sydd yn galw ei hunan yn yr ydwyf. Yr un sydd just yn bodoli. Fe yw'r un sydd yn fywyd ohono fe ei hun. Mae'n dragwyddol, does na ddim dechrau na diwedd iddo fe. Fe yw y creawdwr sydd wedi creu pob peth a wedi rhoi bywyd i bob peth a sydd yn cynnal y greadigaeth yna trwy ei nerth Mae Iesu'n dweud yn dydy amdano fe ei hun, fe yw yr atgyfodiad a'r bywyd. Mae'r Beibl yn dweud trwy Iesu, trwy'r mab, creuwyd pob peth, fod popeth yn bodoli ei fwyn e. Yn Actau pennod 3, mae Pedr mewn Pregeth arall yn cyfeirio at Iesu fel awdur bywyd. A felly ar ryw lefel gallwn ni ddweud bydde wedi bod yn amhosibl i'r un yma, Iesu, awdur bywyd, i aros yn farw. A bydde ddim wedi gwneud synwyr. Mewn un ystyr, yr ryfeddod yw bod wedi marw yn y lle cyntaf. Bod e wedi dewis am gyfnod i rhoi ei fywydau i lawr ac yna cymryd e nôl ar y trydydd dydd. Dyna'r sioc bod e wedi dewis marw, nid y ffaith bod e ddim wedi gallu aros neu bod angen ddim wedi gallu dal gafel ynddo fe. Sa'n gwybod chi erioed wedi cael y profiad yma, mynd ar eich gwyliau ac chi ddim eisiau talu'r arian ychwanegol i fynd â suitcase mawr gyda chi. A felly, beth chi'n trio gwneud yw stwffio pythefnos o ddillad gwyliau a popeth arall mewn i un bag bach, y carry-on luggage.
A beth chi'n gwneud? Wel, chi'n gwasgu, chi'n gwthio, chi'n stwffio, chi'n eistedd ar ei bennau, chi'n gofyn i rywun arall i drio tynnu ar y zip, ac o'r diwedd, pan mae'r teulu gyd i bod yna'n gweithio gyda'i gilydd, chi'n llwyddo, chi wedi cael popeth i fewn, a mae'r zip wedi i gau, a chi'n eistedd nôl a meddwl, wel, gret, na ni, wedi orffen. Ac yna, mae'r sŵn erchyll yna. A bag yn rwygo. Oedd yr arweinwyr crefyddol, a'r Rhufeiniaid, a'r dorf, ac y diafol ei hun, a pob gelyn arall, ond nhw wedi trial ei gorau i stwffio Iesu mewn i afael marwolaeth. Ond nhw wedi trial pob dim ond nhw'n gallu wthio fe i fewn i'r bedd yna, ac a nath Iesu ganiatáu i hynny ddigwydd ein mwyn ni. Am gyfnod. Ond ar fore Sul, nath rwygo allan. Ac yn awr, trwy ffydd ynddo fe, gan bod ni, fel Cristnogion, yn un gyda fe, mae'r pŵer yna. Y pŵer yna nath atgyfodi Grist o'r meirw yn perthyn i ni. Mae yno ni, mae ar waith yn ein bywyd ni. A felly, i farwolaeth geisio i orau glas i gael i cryfangu yno ni, fod y byd a'n pechod ni a'r diafol ac pob pŵer drygionus arall yn trial i gorau i'n baglu ni fel Cristnogion a'n rhwystro ni. Ac hyd yn oed, wrth i ni fynd yn sal a gwanhau a dioddau ac yn y diwedd marw, gallwn ni wybod y bore yma, mae nid dyna'r diwedd. Bydd marwolaeth yn methu dal gafel yn y Cristion yn fwy nag nath marwolaeth llwyddo i ddal gafel ynddo fe. Mae grym Duw wedi cyfodi Grist o'r meirw, ac bydd grym Duw yn ein cyfodi ni hefyd. Pam arall? Wel, yr ail bwynt yw hyn. Doedd angau methu dal gafel yn Iesu oherwydd addewid Duw. Doedd angau methu dal gafel yn Iesu oherwydd addewid Duw. Tasach chi'n mynd mlaen yn Actau pennod 2 a darllen mwy o Pregeth 4, mae'n cyfeirio yna at rai proffwydoliaethau. Pethau oedd wedi cael ei dweud canrifoedd ynghynt am y Meseia. Ac yn benodol, proffwydoliaeth oedd yn dweud bydde fe ddim yn gweld llygredigaeth. Hynny yw, bydde corff y Meseia, y Brenin, ddim yn pydru mewn bedd. Ac yn ddiddorol, y dealltwriaeth Iddewig oedd bod corff marw yn dechrau pydru, yn dechrau drewi ar ôl y trydydd dydd. Dyna oedd yr cut-off point fel petai. Ac felly, falle bydd rai o'ch chi'n cofio pan mae Iesu'n mynd yn ystod ei fywyd i atgyfodi Lazarus, ei ffrind mae Martha, chwaer Lazarus, mae hi'n hynod o amheus. Pam? Achos mae Lazarus di bod yn y bedd ers 4 diwrnod. Hynny yw, mae gorff erbyn y pwynt yna di dechrau pydru, mae hi'n meddwl. Ond fan hyn, mwyn cyflawni addewid Duw, bod y Meseia ddim yn mynd i weld llygredigaeth o gwbl, oedd rhaid i Iesu atgyfodi ar y trydydd dydd. Mwyn cyflawni addewid Duw, doedd na ddim byd arall yn gallu digwydd. Ond wrth gwrs, jyst un addewid yw hynny. Mae'r Hen Testament yn llawn o broffwydoliaethau am y Meseia. Cannoedd o eiriau. Gafodd ei ysgrifennu dros cannoedd o flynyddoedd mewn ieithoedd gwahanol a gwledydd gwahanol ac diwylliannau gwahanol. Geiriau wedi ysgrifennu mewn arddulliau gwahanol gan bobl gwahanol, ond i gyd yn sôn am yr un person, y Meseia. A sŵd fydde fe yn cael ei eni
a siwr bydde fe'n byw, pa fath o gymeriad bydde ganddo fe, a siwr bydde fe'n diodde, ac siwr bydde fe'n marw, ac yna siwr bydde fe yn atgyfodi, cyn barnu y byd. Chod, oedd Duw di addo, dro ar ôl tro, beth oedd yn mynd i ddigwydd. Ac felly roedd rhaid i Iesu atgyfodi, achos mae Duw bob amser yn cadw i air. Bob amser yn cyflawni i addewidio yna. Bod yna degell lle chi'n darllen yr Hen Testament a fi'n siŵr bydde pobl Dduw drwy'r canrifoedd i darllen y pethau hyn a meddwl, siwr gall hyn ddigwydd? Siwr gallwn ni gyd sôn am yr un person? Ond yna mae Grist yn atgyfodi. A mae'r cwbl yn dod yn glir. Sa'n gwybod os chi wedi gwneud addewid erioed a am ba bynnag reswm ddim di gallu cadw'r addewid yna. Mae yna amgylchiadau tu hwnt i'ch reolaeth chi wedi'ch rwystro chi. Falle bod hwnna wedi bod yn wir yn ddiweddar. Falle o'ch chi wedi addo gwneud rhywbeth dros wyliau'r Pasg. Mynd ar ryw wyliau, neu gorffen rhyw prosiect, neu prynu ryw anreg i'r teulu, a nawr chi wedi methu. Sdim byd yn gallu rhwystro cynllun Duw. Sdim byd yn gallu rhwystro fe rhag cyflawni i addewidio yna. Mae yna linell hyfryd mewn un emyn sy'n dweud, agorau'r môr pe byddai rhaid. Hynny yw, pan oedd Duw yn achub ei bobl o'r Aifft, yn yr Exodus, nath agor y môr, coch, o'i blaenau nhw. Achos dyna oedd yn gorfod digwydd. Dyna'r ffordd oedd wedi trefnu i ddod â nhw allan. Oedd hyd yn oed y môr yna ddim yn gallu i rhwystro nhw. Mae'n Duw ni mor fawr, mor gryf, mor nerthol, does dim tu hwnt iddo fe. Oedd Duw di addo byddai'r Meseia ddim yn gweld llygredigaeth ac felly dim ots beth oedd y byd di ceisio i wneud, dim ots pa mor galed oedd y gelynion wedi ceisio mwyn i ladd a'i gladdiau, a rhoi carreg o flaen y bedd, a selio y bedd, a rhoi milwyr i'w gwarchod hi. Ar y trydydd dydd, doedd yna ddim byd bydde wedi gallu cadw Iesu yn y bedd. A mae Duw wedi gwneud addewidion i ni. Os ych chi'n Gristion, mae e wedi addo pethau i chi. Mae wedi addo i fod gyda ni, ac i beidio yn gadael ni. Mae wedi addo gorffen y gwaith da mae wedi dechrau yno ni. Mae wedi addo fod pob peth sy'n digwydd daioni, yn cydweithio lles y rheini sydd yn ei garu Mae wedi addo gwrando arno ni, ac ateb yn gweddiau ni, a darparu ar ein cyfer ni yr hyn sydd orer, hyn i ni i angen. Mae wedi addo derbyn pob un sy'n galw ar enw Iesu Grist. Mae wedi addo cadw pob un sydd yn credu yn y mab. Mae wedi addo beth bynnag sy'n digwydd, beth bynnag mae Covid-19 neu unrhyw afiechyd arall yn ei wneud i ni, a beth bynnag mae'n gelynion ni'n cynllunio yn ein herbyn ni, beth bynnag a ddaw, byddwn ni yn cael ein cyfodi. Byddwn ni'n cael sefyll o flaen Duw. Bydd e'n ein croesawu ni ato fe ei hun. Byddwn ni yn cael disgleirio fel ser yn efoedd. Byddwn ni yn derbyn cyrff newydd, gogoneddus. Byddwn ni'n cael mwynhau creadigaeth newydd am dragwyddoldeb. Ond mae'r wolaeth methu dal gafel yn Iesu. Pam? Oherwydd ei rymau, oherwydd pwy yw e fel mab Duw?
Ond hefyd oherwydd addewidion Duw, oherwydd mae Duw wedi gweud dyma oedd yn mynd i ddigwydd. Roedd rhaid iddo fe ddioddef ac yna mynd i fewn i'w ogoniant. Ond mae yna un reswm ola pam oedd rhaid i Iesu atgyfodi. Doedd angau methu dal gafel yn Iesu oherwydd cyfiawnder Duw. Oherwydd cyfiawnder Duw. Wrth i Iesu farw ar y groes, fe welon ni ddydd Gwener fod e'n derbyn cosb ein pechod ni. Fod e'n talu ein dyled ni ger bron Duw, y ffaith bod ni ddim di byw y bywyd perffaith yna, mae Duw yn ei heiddi gennym ni. Ar y groes roedd bywyd perffaith Iesu yn cael ei gyflwyno yn ein lle ni. Roedd ei waed gwerthfawr ein cael ei dywallt drosto ni. Ac oherwydd pwy yw Iesu, oherwydd mae fe yw mab Duw, y Duw ddyn, roedd ei aberth yn werthfawr, yn anfeidrol o werth. Roedd Iesu'n marw dros ei bobl ac roedd yr aberth yna'n ddigonol i unrhyw un sy'n barod i droi o'i pechod, edifarhau ac i gredu ynddo fe. A felly, pan mae Iesu'n marw wrth i'r diwedd ddod, mae'n cyflwyno ei enaid i Dduw, a mae'r tad yn derbyn yr aberth yna. Mae Iesu'n gweiddi gorffennwyd, hynny yw mae'r cwbl ar ben, mae'r pris wedi ei dalu, ac mae'n marw. Ac gallwn ni ddweud, oedd hynny'n ddigon i glirio ein dyled ni. Os y'n ni yn overdrawn fel petai ger bron Duw, mae hynny'n ddigon i glirio'r dyled, i'n gadael ni yn neutral. Ond chi'n gweld, fod Iesu di marw yn ein lle ni, fod Duw y Tad wedi cyfri Iesu'n eog yn ein lle ni, bod Duw di gosod ein pechod ni arno fe, mi roedd yn ddibechod. A felly, mae'r Tad yn ei gyfodi yn ei gyfiawnhau Ar y trydydd dydd, wrth i'r arglwydd Iesu Grist ddod nôl yn fyw, mae'n dangos yn hollol ddi-amheuaeth fod e wedi gwneud y pethau hynny ein mwyn ni. Fod e wedi dioddef nid achos ei bechod ei hun, ond am ein pechod ni. Felly mae Iesu yn atgyfodi, dyw marwolaeth methu dal gafel ynddo fe oherwydd cyfiawnder Duw. Mae gan marwolaeth hawl, marwolaeth gallu rhoi gryfangau mewn i bechaduried a dal gafel yn dyn arno ni, ond nid arno fe, achos oedd ei yn gyfiawn. A felly mae Duw yn ei gyfiawnder yn ei gyfodi. Ond chi'n gweld i ni nawr, os yw Crist i talu ein dyled, os yw wedi cymryd ein cosb ni, yna dos na ddim reswm gan marwolaeth i ddal gafel yn o ni mwyach. Dos na ddim unrhyw gyhuddiad mae'r diafol yn gallu dod yn ein herbyn ni. Pam? Achos mae Crist wedi dioddef, mae wedi ei gyfodi, a nawr ynddo fe rydyn ni hefyd wedi ein cyfiawnhau. Ni'n cael ein cyfri yn ddi-eog. Ni'n cael ein cyfri yn ddi-bechod. Yng ngolwg Duw, dydyn ni ddim jyst i mynd o'r overdraft i neutral, o'r coch i ddim byd. Na, i ni di derbyn credit. I ni di derbyn cyfiawnder Crist. Mae fywyd a'i fuddod a'i berffeithrwydd yn cael ei cyfri i ni. Mae'r holl bethau hynny sy'n wir amdano fe yn cael ei ystyried yn wir amdano ni. Mae'r holl bethau hynny sydd yn eiddo fe, ei etifeddiaeth yr holl breintiau hynny mae wedi ei hennill, maen nhw'n cael ei rhoi a'i rhannu gyda ni. Wel, oherwydd fod Duw yn gyfiawn, roedd rhaid i Iesu ddod nôl yn fyw.
Ac oherwydd fod Duw yn gyfiawn, gallwn ni fod yn hollol hyderus bydd ei yn ein hatgyfodi ni hefyd. Nid oherwydd pwy ydw i a beth i fi di wneud, ond oherwydd pwy yw e a be mae Grist wedi wneud. Falle, chi fel Cristion, wrth i chi nesau at farwolaeth, wrth i chi deimlo reality marwolaeth, falle bod chi yn ofni, neu'n ame. Falle bod chi'n dechrau poeni, yn cwestiynu eich proffes chi, y ffordd i chi wedi byw. Falle bod chi'n meddwl nôl dros y blynyddoedd yn cofio'r holl camgymeriadau, holl adegau chi wedi methu. A falle bod chi nawr yn dechrau poeni, wel, ydw i wir yn mynd i atgyfodi? Ydy Duw wir yn mynd i fy nerbyn i? Wel, os yw eich ffydd chi y bore yma yn yr arglwydd Iesu Grist, os oes dych chi'r ffydd syml yna sydd yn dweud, sa'n gallu achub fy hun, fy unig obeth i yw i ymddiried ynddo fe a be mae fe wedi wneud, sa'n mynd i geisio achub fy hunan, sa'n mynd i drial cyfiawnhau fy hun ger bron Duw, fi just yn mynd i gredu ynddo fe a'i ddilyn yn awr. Wel, mae Duw wedi'ch derbyn chi'n barod. Mae di dangos bod e'n eich derbyn chi yn barod trwy atgyfodi Iesu o'r meirw. Mae'ch atgyfodiad chi yr un mor sicr a'r ffaith bod Grist yn barod wedi ei gyfodi, oherwydd fod Duw yn Dduw cyfiawn. Mae marwolaeth yn elyn. Mae'n beth ychaf fi. Os nag i chi'r bore yma yn Gristion, mae marwolaeth yn beth yw ofni. Achos gweithio be mae'r byd yn ei ddweud, nid marwolaeth yw'r diwedd. Na, y cwbl mae marwolaeth yn neud yw gorffen yr cyfnod yma sydd dyn ni lle mae Duw yn amyneddgar wrthyn ni. Ac yn galw arno ni i droi ato fe. Pan i chi'n marw, chi'n gorffen y bywyd yma, ond chi'n dechrau arwynebu canlyniadau eich pechod chi. Ond mae'r Cristion yn gallu edrych ar marwolaeth mewn ffordd gwbl wahanol. Ni'n gallu gweld marwolaeth fel peth ychaf fi, ond gweld fel poen esgor. Rhywbeth mae Grist yn barod wedi mynd trwyddi mwyn rhoi bywyd newydd i ni. Peth diflas, peth ychaf ond rhywbeth sydd yn rhaid i ni fynd trwyddi mwyn dechrau ar y bywyd tragwyddol yma mae ei wedi ennill ar ein cyfer ni. Mwyn ei enw. Amen. Amen. Wel, i ni yn mynd i ganu eto ar ddiwedd yn oedfa ni. Emyn sydd yn pwyntio ni at y Grist atgyfodedig a yr ffaith mae fe yn unig sydd yn deilwng i deyrnasu. Fe yw'r brenin ar ei orsedd oherwydd fod wedi atgyfodi.
diolch i chi am ymuno â ni unwaith eto. Mae yna rai pobl sydd yn mynd i'r capel neu mynd i Oedfa dros y Nadolig, dros y Pasg, ac ddim gweddill y flwyddyn. A falle bod hynny wedi bod yn wir amdano chi yn y gorffennol. Gai eich annog chi i beidio a gadael i hynny fod yn wir eleni. Byddwn ni nôl efo Oedfa arall os dyw ei mynd wythnos nesaf. Ac yn y cyfamser, os ydych chi unrhyw gwestiynau, os ych chi eisiau holi mwy am yr hyn i chi wedi glywed, neu os oes yna rhywbeth i chi i ddarllen yn y Beibl chi ddim yn ei ddeall, neu os oes yna unrhyw beth y gallwn ni wneud drostoch chi fel eglwys, please cysylltwch. Na i weddio i orffen. O Dduw yn tad, i ni'n cyflwyno yn hunan felly i dy ofal di. I ni yn methu achub yn hunan. Ti sydd yn rhoi bywyd, ti sydd yn ei gymryd ei ffwrdd, ti yn unig sydd ag awdurdod a phwer dros fywyd a marwolaeth. O diolch felly fod marwolaeth yn elyn sydd wedi ei drechu gan Iesu Grist. Diolch bod dim rhaid i ni fod a dychryn marwolaeth. Wrth i ni gerdded trwy glyn cysgod angau. Sdim rhaid ofni niwed oherwydd rwy ti gyda ni. Ti wedi mynd o'n blaen yn ni. Ac arglwydd ni'n gofyn nawr, a bydde di'n ein helpu ni i feddwl am y pethau hyn ymhellach, i rhyfeddu arnyn nhw, ac i gael cysur o wybod fod Crist yn fyw yn awr, ac felly, os yw'n ffydd ni ynddo fe, byw fyddwn ni hefyd. Diolch i ti. Derbyn ni nawr yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu. Amen.